Rumah Panjai Kitai. Ya, ke sekali tu kitai begulai baru ba ruai rumah panjai kitai tu RRPK laban ne kita deka ninga ke tampung cherita Empulu tu ba tusun ti ke 48 sekali tu. Nyadi tusun ke dulu ari tu nya tadi Kita udah ninga ke cherita tu ba penatai sida Emparan iya ke dulu ke tuai rumah Neging ba langkau sida tuma sida tuba tu tumu pagi hari. Udah sida iya tama sida perlu duduk lunggak tu lebuh ka beselimbun beranchau ke tikai. Ka endar iya nya merening laki iya tuba nya tadi. Gamal ne te lain pendiau deh. Enti seruai ba pansa. Malik gelunggak tu ngagai laki iya. Nya alai nyau kepuas iya ke bansa nya tadi. Dia dilunggak tu. Penyunda berasai dia te tarit iya laki iya te lalu ke dapur kin seduai iya. Nyadi aku endang nanya kita ba tusun ti ke 47 yen tadi. Nama kebuah lunggak tu narit laki iya ke dapur kin. Sida neging baru datai baru duduk. Nya alai seduai nyu biri irit ke dapur kin semina nibung tu agi bedau dedugau ba ruai besai langkau sida nya tadi. Iya nama ga adi tai narit aku kitu ah. Utai ke giga aku lalu enda temu. Nya kebuah aku nyu kalat kalat merening sebelah teluk. Pia ku tudah tuba. Nadai nemu nan ari dik ga. Orang ke nyium dik nya nyebut tai. Malu amat jamah dik tu. Nya alai nurun dik ari tangga tanju nya. Kin ke baruh basu burit dik nya dulu ngagai ai ba lupak da baruh dia. Nya deh kebuah iya bisi kena utai sangka kita deh. Ya. Nyalai lunggak nya tadi lalu madah ka kebuah iya ke guai guai narit laki iya kin ngagai dapur kin. Ngan tubah tudah tuba tu tadi nyunda munyi laban iya nyau berasai malu meh nya kini deh. Nya nemu burit iya ke enda disengkilu iya lebuh iya ke ngerari kediri benung tengan bira laban ke peda ke api sempun sida neging tu datai ari baruh nyin tadi. Kumbai iya munsuh orang nya meda api nya mayuh endar. Champat ke deh ne ku bini iya ke bejaku ari tanju. Tuba sigi udah tanah din ngagai da peda agi. Meda penatai sida nya tumu endar dia lunggak. Sigi belaba ke sida neging tu enda iya bedau makai pagi. Lunggak laban nang indu ka sikar da. Iya perlu nanggar ke sampau besai sida iya. Kira umas iya pengelama udah nya dia tuba penatai ka iya lalu begari udah temu begari iya lalu nudok diri nunga bala temuai ke datai ngagai uhh rumah iya kiya ari baruh rumah panjai din. Udah tudah tuba tu tadi ngeterenah duduk dia iya lalu bejaku. Nanya ka pejalai bala sida neging ke tumu endar datai pagi nya. Tambah mega ukai semina tumu tang enda disadang, pia ku iya. Ninga nya dia neging tu lalu nyaut iya. Em baka tu ke tunggal aku sebedau utai bukai. Minta ampun meh ngagai dik dulu laban penatai kami tu. Amat tang ngenyit. Nadai bepadah-padah dulu. Aku tu dikira ke ngulu ke sida ika tu meh tu ngagai nuan kitu. Bisi meh pejalai kami tunggal. Tang lagi ika empu nya nusi ngagai nuan laban iya ke pun pengawa kami ke datai kitu. Pia ku Neging bejaku. Nah nyalai tu ika. Ka penda ku nya. Minta dik ne nusi penatai penemuai kitai kitu nya bangat tumu endar pagi tu. Pia ku Neging ngelempai ke jaku iya ngagai Paring Paran. Aku ke ngulu ko kami sebuat datai ditu unggal. Sampal sama mai bini mai laki. Pia ga awak ke nyamai da dinga adi nya manah ku tak ngena jako tetak buah dabai. Mantap bemban batu metu unggal ngemalu mua diri empu. Mantap bemban ai. Ngemalu mua diri. Datai kitu kami sebulat laki bini mimpi par minta ampun kami sebuat tu ke kebendar nya ngagai seduai menyanak nunduk ensuruk ketegal jaku kami ke amat udah kelanjur. Udah kelalu salah. Kami tu datai unggal pia ga ukai datai pia datai sengapa ukai datai puang datai sebatang. Kami tu mai piring mai ading ngambi ke jaku iya ke tajam disebut kami ari suba. Nyadi tumpul jaku ke kelalu terik iya. Lalu nyadi tenur pia ku emparan tu ngepun ke jaku iya. Udah abis jaku nya tadi dia sida lalu mantai ke rengka piring sida sebuat. Meda utai bansa nya dia dih tudah tuba seduai nibung enggau lunggak. Penyu sama ke genung weh. Baka empelekung ke mabuk ambuh munyi ku orang. Penyu ngetu sida tiga menyanak ne tadi baka jelu kena lunyu mata sangkuh. Nyut pagang baka orang ke kena segang pasang penuh. Nya alai. Nyun tebelenga meh sida nya tadi baka orang ke ngemata ke leka ujan labuh. Sida emparan perlu berengkah miring. Nadai mayuh jaku disebut emparan tadi kita udah ninga. Laban utai ke endang udah sedia memagang dia sida sebuat enda lama miring. Udah ketemu miring tadi dia emparan lalu ngambi anak manuk labang ke dibai iya ari rumah tadi. Ngena manuk nya iya lalu miau piring sida. Nyadi tu pia getu enggau tuba. Ngena manuk labang, manuk menang, manuk biring, manuk menaning aku enggau kami menyadi sereta enggau kami betunggal. Muai ngesai ke jaku kami iya ke udah tajam ngasuh ensiban iya ke disebut kami ari munya dulu suba. Nya alai kami ngena piring ngena ading tu nusun jari sepuluh nunduk ensuruk kediri. Ari punjung pala nyentuk tapak kaki. Minta ampun meh kami tu unggal enggau ati ke pemadu ngesal datai ari jungkal luak dada. Ti nyema nuan deka ngiga adat ke kami sebuat, kami tetap ngisi nama utai ke dipinta dih. Tang sebedau deh nya tadi ngukum kami, awakka kami ke dulu ngukum diri empu. Nya alai kami ngukum diri tu endang nunjukka pengamat ati kami ke ngaku diri salah. Pia ku Emparan. Au lengka ke manuk dia iya tadi lalu ngambi nyabur iya kendang dibai iya tadi. Ngena nyabur tu unggal. Aku minta di nerima kami ke minta ampun ngagai di kitu. Awak ke nyabur tu meh nyadi ke pengering ngagai semua kitai udah kitai bebaik tu ila. Sama tajam meh kitai ila nyemilu tisi chendik layang laki. Kering umba berani tampak lalu pegari. Pia ku tudah emparan bejaku sambil nyua ka duku iya nyabur nya tadi ngagai tuba. Nyadi sida bukai bisi siku dua aja iya ke bisi mai duku diberi ngagai tuba seruai nibung. Iya ke nadai mai nya. Nadai meh nya. Tak nyebut ngena mulut aja meh tudah nya tadi minta ampun ngagai tuba seruai anak iya nibung. Udah nya tadi dia neging iya ke ngulu ke bala ari rumah nya tadi lalu bejako iya. Aaa nya meh unggal. Gaya pengawa tu ke depun kika nya tadi. Iya amat ngasai ke jaku iya nya amat jai. Utai ke udah disebut iya ari dulu suba datai ngagai maya kitai ke begawai tu tadi. Nyadi jaku nya udah dipansut ke suba enggau empai lama udah munyi ku aku. Nya alai udah tu ila aku arap ke kitai enda tau mali utai aku udah laban pengawa kitai tu udah chukup udah tepantup. Kena kitai nya beampun-ampun enggau pangan diri. Sapa kita ila agi bisi nyebut utai ke jai. Kita sigi dukum da tunggu aku ngena adat ukum enda betatak. Pia ku neging bejaku ba mua bala ipar iya dia. Nya ke sida nya tadi ka endang bala menyadi bala petunggal bini iya sulah megang sida sebilik-bilik iya. Enda munyi sida sebuat iya ninga jaku neging nya tadi. Tuba sigi lalu enda pansut ke jaku seleka udah nya. Nyangka iya nyau kelalu tekenyit ati ne meda pengawa sida emparan iya ke minta ampun ngagai seduai menyanak nya tadi. Pengawa nya pan udah ga tembu dia sida iya lalu sama betabi enggau pangan diri. Sida ke laki nyau beberap meh enggau tuba. Sama ngasai ka pengawa ke udah dikereja nya tadi sigi salah. Enda patut disebut pia ku iya. Nyadi tudah lungga Nyu nitik ai mata iya nyabak. Pa penyinu ati iya meh nya. Sama gaga meh sida udah nya tadi meda pengawa sida nya pan mujur tembu bekereja. Lungga laban sigi indu ke mereti ga lalu enda kakang ke iya ngawa ai tuak. Ari manduh sida iya. Sida iya endang bisi endang kala pungkang ai tuak sida tu laban sida kendang nyu baka rumah panjai rumah sida nya sigi diau mendam dia nyalai utai nya tadi sigi bisi magang lebih agi sekumbang nibung nya ka udah terangkat nama nyalai tuak tu endang semampai bisi belama ngi iya. Nyadi laban ke nadai tubuh dia deh sida ke indu ke bukai ke datai ari rumah nya tadi pan lalu nyimbu nyibur sida iya semua sida ke dia ngena tuak ke udah dikauk uhh lungga nya tadi. Tudah lungga pan nyau kiruh ga iya da dapur din ngadu ke utai ke dipanduk da sumai iya. Asai udah mansau penuh sampau besai ku jerita. Tang nya tadi sida iya nadai utai ke lauk. Meda baka nya dia lungga. Lalu ngasuh tuba tu nangkap manuk ngambi ke bisi kelauk sida iya. Pia ku lungga madah ke laki iya. Ninga nya dia nibung lalu bejaku iya. Eeh awak ka aku nangkap manuk nya apai. Uji bubu di din di baruh ba sungai din. Abas ti pia ku nibung. Madah ka apai iya. Eh, dabas nadai meh nya dum. Nama kemari nyu penuh laban rau. Siku nadai meh utai ke ulih nya. Gerama rau ke jai nya enggai tama bubu aku nya agi. Pia ku apai iya tuba nya bejaku nyaut nibung nya tadi. Eii ni nemu apai. Selama tu enti hari udah ujan sigi mudik ikan deh peda malai pama meh ti tebulih bangah menua tiga iku bisi ga tunu kitai gulai enggau tachak pak chala pia ku nibung bejaku ngansak apai iya. Nyamai penapan aku nyu ninga nibung nyebut tu nyu aku ke tetenguk diri da bangah tunu gulai upa chala tachak eii lembau nyebut weh. Ninga anak iya nyemajak ngansak iya ngabas bubu dia ditudah tuba tadi lalu nyapai duko tangkin iya. Udah nya tadi ah iya pan lalu nurun ke udah mai raga siti. Ditu dulu kita unggal. Aku tu limpang enda lama meda bubu aku ba sungai Engkabang da baruh din. Engka te bisi anak utai meh tama dia. Pama menegi au. Taja nadai isi nya panduk ngulih ke kuah aja ga pia ku tudah tuba sambil bungah agi bejaku nya tadi. Ih alai munggal bayak dum nibung tu bisi enggau kami ditu pia ku Neging. Nya alai tuba perlu nurun kenu iya ngelaban jemu pagi hari nibung lalu nabur ke umpan ba tengah laman. Peda kenu manuk enda nemu agi pak mayuh manuk sida iya. Tang peneka iya nangkap manuk nya tadi. Udah iya nangkap lima iku neh bukai mih tangkap nibung tang lima iku lalu dikurung iya dalam kurungan. Udah nya iya lalu mansang ngagai pun pisang. Upa iya ga pisang bisi tiga puchuk. Tang baka kena nibung ngereja utai nya nemu deh jamah udah japai udai. Udah iya ngupa pisang dia iya perlu ngidup ka api ba tengah laman. Udah api idup manuk alu dibunuh iya sereta alu ditunu iya udah nya. Enda lama tang baka kena peda udah nya semua utai nya tadi tu udah tembu memagang. Ngenung bala sida ke datai ari rumah din meda penyikar enggau penyampat. Nibung tu ngereja utai. Bala sida ke indu lalu nyaup lunggak tu ngelempan upa pisang kena ngulai manuk nya tadi. Enda beleman mega sida iya ngereja laban jari ke enda mayuh. Peda lalu tembu ga nganti ke manduk da. Iya nganti ngat ke upa pisang gulai manuk ga tu ukai nya bisi menyana kitai menua wai ukai bejai chara kitai menua nya lebih agi baka belian neh. Aku enda nemu da menua kipa kita ti da menua kami nama belian makai salau sigi belauk upa pisang gulai manuk yang kami ku aku neh. Engkita entu ke nya meh au. Au diatu kitai ngenang tudah tuba ngabas bubu iya ba sungai Engkabang ari ili penai sida iya mimit. Datai iya ba sungai nya peda iya ai tadi nyu deka bela enggau tebing. Ingat kita malam nya ujan bangat endar. Tampun bubu tadi ampuh nadai dipeda. Semina ujung kayu ke dikena iya ngepit bubu nya bisi dipeda iya. Ai sungai Engkabang nya masih peneras ah laban hari ke bangat bendar ujan malam nya tadi. Meda ai nya tak deras dia dia lalu mantap wi ba tebing sungai nya endur jari iya bepegai. Enggai ke tak anyut ditaban ke ai. Nya alai jari iya sepiak bepegai ba wi lalu sepiak nya tadi muka tanchang bubu. Iya ke dikena iya nya ngepit bubu nya deh. Laban ai ke dalam dia deh tudah tuba. Nyau berebuk-rebuk idung lebuh ke nyelam deka muka tanchang pengapit bubu nya tadi. Au nyung kelama-lama baru nya tanchang nya ulih buka iya. Iya bebubu nya tadi nyau enda dikepit kayu dua iti nya tadi dia diburit bubu nya lalu angkat kena terujuk ai iya ke datai ari ulu. Nya meh tudah tuba iya ke deka ngetanka bubu nya enggai ke iya tak anyut tau melunggah tampun nya ditaban ke ai nya anyut kili kin. Nyadi meda baka nya tadi dia deh tuba kenyau ti ingat ka utai ke kena iya beretan nya tadi rutan da wi iya nya ingat ka tadi nasit ne bisi dipegai iya. Iya lalu nyapai ujung wi nya tadi lalu tanchang ke ngagai burit bubu. Udah bubu nya tadi ulih tanchang iya nya baru tuba tu begadai-gadai narit bubu nya tebing. Laban ke ngelaban peneras ai dia tuba tu ngasai ke bubu nya berat amat ditarit iya. Nyu dep nemuh tudah tuba ke narit bubu nya tadi ngagai tebing. Bisi nyamai mimit laban peneras ai sungai nya iya ke bela enggau tebing nya tadi. Nadai tentu tak nyengala deras iga ga. Nya alai nya bisi nyamai mimit burit bubu nya tadi udah ditanchang iya enggau wi nya ditarit iya ke tebing. Semina tak bisi berat aja asai sepi iya dah. Nama tajuh bubu tu berat amat. Kada ne penuh laban rau bubu tu. Selama tu nya utai ke ulih iya pia ku ati tuba weh. Nya alai tuba bejaku mut-mut kediri iya dia. Iya meh bubu nya kira baru setengah meh ayan dia tuba tak meda utai. Ada betekilat dalam bubu iya din. Tarit iya ke atas tudah bubu nya tadi ngagai tebing. Udah nya baru iya mega meda bubu nya. Nyau ke kasak. Jamah ikan empa pemayuh ikan ke dalam bubu nya tadi. Tusi bula ku ku jerita tuai meh iya tau ke lekan sera. Amat tak setengah bubu tuba nya penuh laban ikan nya. Ti bubu nya besai mesai lanji dini enda pemayuh ikan nya deh nyu setengah. Bendar tuba weh narit seput iya laban ke nyu sedanah tekenyit enda kala meda bubu iya bangat ngemulih nya. Udah seput iya lantang nya baru iya nya tadi maring ke bubu nya ngagai tanah landai. Udah nya baru iya nya lalu berati ke bansa ikan iya ke ulih bubu nya tadi. Tak macham ikan ba sungai dia bisi memagang. Ikan kena kala ulih ngelama tu bisi menya dia tama bubu iya. Ni ke sakam ke nyu mesai betih mesai pah bisi ke mung lima iku. Udon enggau runtu nyu mesai lengan bisi ke puluh iku. Tapah iya ke sejengkal lebih. Bisi ga meniga empat iku. Semah siku kira meh mesai pah ku jerita. Ni ikan bukai nya ke bekeremit nya dia. Kan laka pengaga meh tudah tuba tu meda bubu nya tadi bulih amat. Enda kala umur iya ngetan bubu bangat ngemulih nya ba Sungai Engkabang nya. Au tuba ke nurun ngabas bubu tadi endang tak tubuh murus iya nya. Nadai bebai ke utai da kena iya mai ikan. Nadai bebai ke raga semua. Iya nyu nadai runding bukai deh. Teda ambi iya wi anak iya ke kena iya narit bubu nya tadi. Lalu dibelah iya dua. Ngena nya mu tuba nusuk ikan nya udah nya neh. Udah ditusuk iya, iya lalu berunding mai ikan nya. Ulih kena ikan nya bai iya sekali. Iya lalu begining ngiga anak raras ka dikena iya nangkun ikan nya tadi. Iya lalu tepeda ka anak tebelian kira ke mesai lengan meh. Pantap iya anak belian nya tadi lalu ditetak iya kira ke panjai serepa lebih. Nya meh kena iya nya tadi nangkun ikan nya pulai ngagai langkau. Nyu nemu tudah tuba tu nangkun ikan nya ku jerita weh. Ka bebuya asai kena ulih san iya. Tangkun ikan nya tadi. Tang meh laban bai ati iya ke chukup ransing enda kala meda bubu iya bangat ngemulih nya deh. Dia deh tudah tuba iya ke nangkun ikan nya tadi baka ke deka tebimbing ka tepawir bejalai. Tang ulih iya majak ka pejalai iya nya tadi. Nyuka surut ka mansang mia ku jerita empa pemendar iya ke. Ngesan tangkun ikan nya tadi. Nyadi bala ke Telangkau din endang lama udah nganti penatai tuba ke ngabas bubu iya. Manuk enggau upa pisang bedau dipanduk laban agi nganti iya. Nama apai diatu dua lama endar. Nadai kala ngelama tu ngabas bubu. Pia ku Lungga bejaku enggau anak iya nibung. Nibung enda munyi tang tuchum merening ngagai indai iya. Iya dini alai tampun bubu apai dinya dom. Pia ko indai iya ga. Eh dia ari ili penai dia. Emm sigi tampun ke lama nya nya dom ne pia ko iya bisi aku meda apai ti ngadu ke tampun dia suba ko Neging. Au nya mih aya nadai iya bisi tampun bubu bukai. Nyin deh dili nyin ari ili penai kami. Nama penyawa nya sigi baka apai enti ngereja utai. Lubah lubah ko kita turir amat apai nya ngereja utai. Iya ka ga pia ko nibung tu tadi bejaku. Meh uji abas ke nuan. Nya iya deh. Jenau nya baik deh. Ni kitai nemu nama kita madah ke iya enda kala lama baka tu deh ti ngabas bubu. Pia ko tudah emparan bejako. Nyu manah agi kitai emparan tu suba weh. Iya eh enda iya lama agi daya. Nyu ku datai pelaba ku. Pia ku nibung ga nyaut sida iya. Enda. Uji tunjuk ka aku jalai wat. Negi meh aku ngabas ka kin, ku tudah jenau ga bejaku. Ninga nya jenau nya tadi keran deka ngabas uhh tuba tu tadi dia deh nibung lalu nunjuk ka kuyang jalai ke ditengah apai iya nya tadi mansang ngabas bubu. Iya ke nunjuk ke jalai nya tadi endang bediri ba tanjung iya. Nyin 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 peda nyin baruh nyin. Nyin baruh nyin ba lengkap nya pan ai kami. Ari ili nya nadai jauh reti tikau nya tampun bubu iya nya. Pia deh. Ku nibung tu madah kaya iya jenau. Au muat negi ku ngiga iya. Pia ku tudah jenau. Iya perlu nyapai duku lalu nurun ke baruh nengah jalai pendai. Laban iya tegar uma berumban dia tenda berasai jenau ke bejalai alai iya penyu datai ba simpang jalai enda jauh ari pendai sida tuba nya. Iya lalu limpang ngagai jalai nya tadi. Te berumpai lama iya masuk simpang nya dinga iya te semerup utai. Munyi batang ke patah. Ninga nya dia jenau pelalu belanda kenu iya ke mua ninga utai nya. Datai iya semak anak sungai tadi dia tepeda ke tuba nyu kusil-kusil deka ngangkat kediri nanggung tusuk ikan iya ke nyu betemaring semak nya dia ikan ke ditangkun iya nya tadi dah. Labuh di tuba nya tadi ditaban ke batang ker titi iya nyengkar ai sungai nya tadi. Nyadi ai sungai nya engka nya pati sungai engkabang nya nya pia. Meda utai baka nya jenau pelalu mengkechat ku iya ngangkat tudah tuba. Apu kasih amat medi unggal lebuh ditaban ke batang nya pia ku jenau. Nya meh nadai nemu batang nya tak patah lalu naban ka aku pia ku tudah tuba weh. Tudah tuba. Lalu dangkat ke iya lalu diring iya bejalai niki ke pantai. Udah nya baru jenau lalu ngumpul tusuk ikan iya kayan sebelah nya dia. Mayuh ari tusuk entari nyudah pansut tauka merurut ari tangkun ke kena tuba tu nangkun ikan nya tadi. Bisi ga meniga tusuk agi mengkang lekat ba tangkun iya. Udah tusuk ikan nya tadi abis uhh digumpul iya nya baru jenau nemu pemayuh ikan nya. Ada genung ngenung iya weh meda jumbuh ikan nya ba tanah. Aruh ga iya batang nya nyu patah tadi unggal. Peda dih pemayuh ikan nya. Kai main pemerat nya ku jenau. Ram ngah. Bepuk tua. Dulu deh bejalai negi aku nangkun ikan nya deh. Awak ka aku. Dek mupuk dulu pia ku jenau madah ke tuba. Ninga nya dia tudah tuba perlu mupuk bejalai agi nginchi-nginchi deh udah ke labuh. Agi ke nyingka udok. Gamal pejalai iya nya tadi. Engka iya bisi pedis. Labuh ngagai anak sungai nya tadi. Udah iya ngadu ke tusuk ikan nya baru, dia jenau lalu ngambi anak tebelian iya ke kena tuba nangkun ikan nya tadi. Iya lalu nguji ngangkat ke ikan nya sepi iya berat penapat ikan tapah laban kemanjai tubuh ne. Amat te nipas tanah ku jerita weh dikait ke jenau ba. Tangkun nya tadi. Tambah mega jenau tu ukai orang ke tentu tinggi ga iya. Nya meh ku jerita. Amat tak demuh-demuh ga tudah jenau tu tadi ngangkatka tangkun ikan nya. Naka merat ikan tu neh. Ooh enda kala aku mai ikan bangat ngemayuh tu. Ti nemu nyetek mayuh tadi nyau memai selabit unggal. Pia ko jenau tu bejako kai nadai selabit unggal tuba ngelangkau tadi. Pia ko tudah tuai bejako kediri. Nya mia ke bejako ne tadi. Nyau baka tuba tadi pia. Tebimbing ke kiba, tebimbing ke kanan kenu iya nya tadi nyuka rebah mia nya bendar amat iya ngetan kediri empu. Tudah jenau tu tadi. Taja pia jenau tu endang orang ka ulih mega iya ngering diri nangkun ikan nya mansang ngagai langkau ke atas kin. Laban iya ke jauh biak ari tuba da nya alai kering agi ke tudah tuai ti kitai manding ke iya nya. Nyadi tuba lalu bejalai meh iya dulu ari jenau. Datai aba simpang penai sida ne tadi dia tuba lalu ngetu nganti jenau ke datai. Iya meh jenau datai dinga kenu nyu seput-seput iya nya nangkun ikan nya tadi. Nyau kasih ke tudah tuba weh meda iya nya tadi nyu baka ke deka enda ulih mai ikan nya. Ngetu dulu enggau enda tentu alah bai ikan tu sepek aku siku aja pedis amat mai tu berat penapat. Manah tua nya sama besaup siku ari mua lalu siku ari belakang tak kaling tua ikan nya negi. Ngena anak tebelian nya pia ku tuba. Ninga nya dia dijenau lalu ngengkah ke tusuk ikan nya ba tanah. Udah nya baru seduai iya ngadu ke tusuk ikan nya baru. Tusuk ikan nya lalu dikait ke seduai iya ba uhh tengah-tengah tangkun nya. Udah tembu diadu ke seduai iya baru dia seduai perlu mupuk. Nyadi tuba ngesan mua ari mua lalu jenau ari belakang. Nyu dekaling seduai iya baka nya mih tadi nya baru ikan nya bisi berasai lempung jauh lempung ari iya keterubah iya seduai iya nguji ngesan nya tadi ngena tangkun anak tebelian nya. Nya lempung agi sepi seduai iya seduai perlu bejalai nuju langkau ke atas. Ya, akai aku ke nyelesai enggau seduai iya dia dah ngesan ikan iya ke ulih bubu tuba nya tadi neh. Ya. Nya meh kitai ninga tadi ka enggai apai iya tuba nya ngabas bubu nya laban ku iya enda kala bulih tubu bubu nya dah rau ke selalu penuh dia ku iya madah ke nibung. Tang nibung tu keras ngansak iya. Nyadi nya nurun ke tudah tuai nemu ikan nya nyangka mayuh engka tenyo setengah bubu nya kini ya. Rengka tu dulu kitai begulai au nganti kitai ke betemu ba tusun ti ke 49 udah tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanyal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.